hpe e n-gun la na matu, jawm aten la na, ahkying aten lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ai. Ga baw hku na gaw ngai n dum n dam ngu na ngai ga baw jaw tawn da hku re ai. Hpa majaw nga jang gaw, sara salang Marip Zaw Awng gaw, anu hpe la grai tsun tsun re ai, nan nu gaw n dum n dam, i, careless, careless nga grai tsun tsun re ai, i. Jang gaw ndai hpe e mung, ya dai ni gaw, i, mungga ndai mung nye matu mung rai nga ai, anhte yawng a matu mung, anhte a asak hkrung lam hta e, Hkristan makam masham asak hkrung lam hta e, ndai anhte n dum n dam, i, lamu mi anga na anga, ga mi anga na anga nga i shi tsun tsun re. Dai zawn re nga na, n dum n dam, amu me, amam me, n ga le i, carelessness, ndai gaw anhte Hkristan asak hkrung lam hta e gara hku affect byin nga ai ngu hpe e myit dum shangun mayu na lajang ai lam re. Hebre laika daw kaba 2 kaji 1, dai kaw e, dai re ai majaw, na la sai lam hta na, anhte n yit mat wa u ga, dai hte hpe grau nna madat mara shara rai nga ai, da. English hku gaw, "You must pay more careful attention," da. "You must pay more careful attention, therefore, to what we have heard, so we do not drift away," nga i. Bai na, Ga Shagawp laika daw kaba 19 daw kaji 16 kaw gaw, hkang da ai ga hpe hkan nang ai wa gaw, tinang myit masin bau sin nga ai. Tinang lam hpe n kaw n law re ai wa chyawm gaw, si mat na ra ai, nga i. Ya dai ni anhte nga ai ndai America mungdan kaw anhte ya du wa mung i, shaning mali manga re nga ni mung nga sai, 10 ning hte re ni mung nga sai, 20 ning jan nga ni mung nga sai i. Ndai kaw gaw anhte grai hpa lam hta rai timung, grai carefree rai nga i, carefree, relax i. Ngai shawng nnan ndai loosey goosey ngu ga ndai hpe na yu lai wa sai, ngai nang kaw nnan du shaloi, 20 ning jan sai i, dai shaloi loosey goosey ngu nga, loose byin ai i, relax byin ai, loose byin ai, tension n nga ai i, dai hpe e tsun ai i, loosey goosey i, lut lut lat lat, paw paw pa pa i, dai baw loose galaw ai ngu lachyum hku na re shaloi gaw, ya dai zawn na anhte a myit jasat lam i, anhte a myit ai lam, anhte a myit jasat lam, dai hta hkan na anhte a arawn alai lam de e mung anhte ni gaw, dai zawn na grai rai na i, ning re, hpa lam hta timung anhte carefree nau, ale anet n tawn mat wa i, amu me, amat me, n dum n dam, relax byin ai ngu yang, n dum n dam nna anhte nga wa i, anhte bu hpun sumli lam hta ma rai rai, anhte tsun shaga ai ga ni hta ma rai rai i, ga mung nau nau nau, matsa mawa ga ni i, anhte F bomb jahkrat ai nga ni i, na man wa ai, nau na man wa jang gaw hpa pyi zawn bai n nga dum wa i, tinang na hta mung, dai hku rai wa ai. Ga ni hta mung dai zawn i, bai na, ndai, anhte bu hpun sumli lam ni i, bu hpun sumli lam ni mung, ya nang hkan na American ni la tsun ai i, moi anhte ngai nang Battle Creek kaw e nnan du wa re shaloi dai kaw e, woi awn nga ai, ndai hkang gum gai jan langai mi gaw, hkang, dai shaloi hkan gaw i, ndai Guam kaw na grai shang wa rai nga, lai wa sai 20 ning wora maga de gaw Guam de na shang wa malawng ai. Jang gaw dai hkan na hkang ni hpa ni nawku jawng sa wa jang e, jean pant ni bu sa wa jang shi grai n ra ai. I, hpa majaw jang jean pant ngu gaw ndai gaw aluk tama tan tsa ni i, grai re ai ni bu hpun ai moi na hku le i, dai hku na nawku jawng sa yang e, Karai Kasang hpe ndai gaw disrespectful i, dai grai re ai nga hku na shi gaw tsun tsun re ai hku rai nga, shadum ai le i. Dai zawn rai na, tsawm rai na bu hpun, grai rai na i, manu laja ai hpe hpun ngu tsun ai lam n re ai, rai timung, jean pant ni sha pyi bu sa yang pyi naw gaw, gum gai jan, dai hkang gum gai jan gaw tsun tsun re shadum ai i, dai zawn nawku jawng sa yang dai zawn hkum hpun nga i. Ya dai ni gaw anhte gaw i, abaw aje alam re ni hpe fashion trend langai mi tai mat wa i, lut lut lat lat, paw paw pa pa, public appearance nga moi hkan nga jang gaw i, shawa de sa na, shinggan de pru sa na nga jang gaw, atsawm tsawm rai na i, bu hpun sumli rai na hkawm ai. Rai timung dai ni gaw dai zawn re n rai mat wa i, ya anhte Japan kaw ngai sa du ga re shaloi ten hta Japan hkan na ni pyi naw gaw yawng gaw shinggan hkan hkawm ai, yahta tan lan ndai shanhte gaw, ndai yahta jawn ai malawng ai le i, jahpawt mu sa ten hkan na jang yawng e yu dat yang e yawng gaw necktie hte coat de hkrai hkrai rai nga. Yawng kadai hpa baw asin tan hpa baw re kun gaw n chye ai, rai timung yawng suitcase lang ai, necktie hte coat hte na hkawm ai, shanhte ya chyawm gaw n chye sai i, dai gaw lai wa sai, shaning law law hta rai nga. Jang gaw ya nang kaw rai timung, dai zawn re ai, rai timung, anhte a ndai bu hpun sumli lam ni gaw grai masha gaw relax byin mat wa ai, T-shirt ni hpun ai i, jersey ni sha hpun na mung gara hku timung, dai zawn na rai mat wa ai, ning re lam ni i. Bai na mung nkau mi hkan gaw ya gaw i, ndai anhte jawng hkan rai timung sharin ai laika ni, jawng school system ni hkan rai timung ya law law masha ni gaw grai na dinglun ai lam grai nga wa sai. Ya ndai laman htam gaw grau hot issue ni grai byin ai i, jawng kaw e sharin ai lam ni, law malawng gaw anhte ya ndai jawng kaw sharin ai lam ni ya hte moi ya tawng lai wa sai, August shata praw kaw, August shata praw ndai ya September praw kaw sha rai nga, ndai California de na mare kahtawng langai mi kaw hot news byin mat wa i, jawng sara wa, အထက်တန်း pya jawng sara wa langai mi, shi classroom shingdu kaw e ndai she fascist i, fascist alan dai shakap nda na sharin ai dai hpe e, n dum shami shi hpe e ndai interview galaw ai ga kaw, she rai na she he, shi hpa baw sharin nga ai ngu lam hpe leak byin mat wa na, jawng ma kanu kawa ni grai pawt ai i. Jang gaw jawng hkan e anhte sharin ai lam ndai ni hkan e anhte yu dat ai shaloi hkan rai timung, ndai i humanism ni i, humanism ngu gaw shinggyim masha gaw Karai Kasang n lawm timung hpa n ra ai i, bai na mung ndai gaw atheism hte e ndai theism ndai lapran kaw na rai nga ai, shinggyim masha ngu gaw bada taya nga tim mai ai, n nga tim n mai ai, bada taya n lawm na mung masha kaja, shi hta e mai kaja lam ni nga re re majaw gaw, ndai mai kaja lam ndai hte e, anhte gaw ndai dinghta mungkan ga hta e, anhte ni mai kaja lam hpe e contribute galaw mat wa na, i, ntsa lam gaw myit yu yang gaw jaw ai lam gaw rai nga i, dai gaw anhte Hkristan makam masham hku ma rai rai makam masham ni rai timung, anhte gaw anhte a nga ai community gaw anhte contribute galaw na hpe e, n-gun jaw ai, sharin ai lam rai nga ai tim, shanhte gaw Karai Kasang n lawm tim n ra ai, dai zawn re na anhte byin ai, i, jawng hkan e sharin ai lam ni, ning re lam ni, law malawng gaw, ya dai ni anhte shaning 30, 40 shaning nga na, ndai education system gaw dai ni invest galaw mat wa ai, jawng hkan e i sharin ai lam hta Karai Kasang n lawm ra ai, Karai Kasang hpe e hpe htuk kau mat wa ai ni a consequences ni gaw dai ni anhte lam ntsa hkan e law law e anhte ni byin ai lam ni hpe e mu mada mat wa ai. Ya dai gaw, anhte kanu kawa ni ya dai ni nkau mi i, dum wa ni nga ai, dum wa ni nga na, shanhte mung dai hpe e i, shanhte ni, shanhte a i, concern ni hpe e, shanhte ni tsun dan ai, jawng school board ni hkan e, shanhte ni shang lawm wa na tsun ai lam ni nga ai rai timung, law law lang mung, shanhte mung change hpe gaw ra ai. Rai timung, change byin na matu, tinang nan mung change rai ra ai, ngu ndai hpe e, law law lang gaw, dai hpe e, n mu ai, i, dai hpe n galaw ai. Tinang nan mung change galaw, tinang a tsun ai shaga lam, tinang a bu hpun sumli lam, tinang a asak hkrung ai lam, ndai hpe change n galaw jang gaw, change galaw ya na matu sha, ndai politician ni hpe e tsun ai ga ni tai mat wa gaw, politician ni kaw du wa jang gaw, ndai lam ni gaw politicize galaw mat wa ai, kaja wa i, ndai party a galaw ai magam bungli she he bai, dai zawn na byin mat wa lam ni mung anhte mu mada lu ai. Ya ndai gaw, ya ngai hpa baw hpe e tsun mayu ta nga jang e, dai ni anhte ni gaw i, kai ndai loosey-goosey i, ndai relax byin ai anhte a attitude ni i, hpa hpe mung anhte gaw le le net net n nga ai, serious n tawn ai i, dai zawn re ai lam ndai ni gaw, anhte a dai zawn re shinggan mungkan na arawn alai ni gaw, anhte nawku hpung de e du shang wa ahkying ten hta e, anhte hte Karai Kasang hte anhte a relationship kata kaw mung, anhte a myit ai lam, anhte Karai Kasang a mungga anhte hpe sharin ai lam ndai hpe mung, anhte seriously gade ram anhte tawn ai, ngu ai i, ndai lam ndai ni hpe anhte myit wa yu mai ai. Law malawng gaw i, nawku jawng Sunday, nawku kaw e laban shani sa jang gaw, anhte laban hte htap htuk ai, nawku jawng grup yin kaw htap htuk ai hku anhte asak hkrung ai, i, ndai laban shani hta gaw. Rai timung, laban kaw na lai na, Monday kaw na hpang mat wa sai kawn gaw, anhte gaw shinggan mungkan de bai du mat wa ai ahkying ten hta gaw, shinggan mungkan a i, kata hta e, anhte ni nga galai shai mat wa ai zawn re baw lam ni, anhte ni i, nga ai. Ya kalang lang gaw, anhte gaw dai zawn re hpe mai na i, hpa n re ai, ndai gaw ate ataw, ate ahpoi i, byin ai ngu hku na, anhte ni gaw i nau myit hta e n tawn ai. Jang ya, dai ni anhte ni, anhte kashu kasha ni hpe rai timung, anhte ni gaw, Ndai n dum n dam re nga ai sat lawat ndai ni hpe mung, anhte gaw n ra na anhte sharin ai rai nga. Hpa majaw ga shadawn i, anhte ni ma ni kagat hkawm ai, ya anhte nawku jawng hkan na tim mung lang ma ni kagat hkawm ai. Anhte mu jang gaw, anhte n gat ra ai, hkum gat i, lam hkawm u. Hkum gat, hkum gat, lam hkawm. Hpa majaw, kagat jang gaw, i, dai hkan e sumri ni nga taw kun, sumri ni gaw adawt na i, galai, galau na, galau jang gaw, baw agawng la sai pru hpa mung rai byin wa chye. I, dai gaw kaji kajaw ni rai nga, anhte gaw kaji kajaw re ngu na anhte mu ai. Rai timung, dai mung byin wa jang gaw, serious byin wa chye. I, anhte ni kalang n dum n dam rai na, i, shat ni, shamai ni shadu tawn da, di dun tawn da na, malap mali nga mat wa. I, hpa n re zawn zawn gaw, rai timung, byin wa jang e wan rawt hkru wa mai ai. I, gas ni anhte ni hpaw tawn da ai, hpaw tawn da na pat na bai malap ai, n dum n dam rai nga mat wa. I, dai zawn re ni gaw, n dum shami gas hpaw tawn da hpe n dum na, i, salik lu wan, wan hkret shuk re hte gaw wung nga, i, hpa mung anhte ni ning re zawn re baw ni mai byin mat wa. Dai majaw, anhte kashu kasha ni hpe rai timung, anhte ni gaw, kaji re lam hta sha rai timung, hpa hta rai timung, anhte ni gaw, i, careless n byin na matu, i, malap mali n rai na matu, n dum n dam re n nga na matu, anhte sharin ai. Kaba wa jang e, shanhte ni, i, mawdaw gawt wa jang e, i, tinang n dum n dam re a marang e, careless byin ai a marang e, amyu myu hpa mung, i, anhte n kam byin shangun ai. Dai majaw, pay attention, pay attention, i, sadi u, mawdaw gawt jang mung, i, janma awng ni hpe galoi mung shadum ra, i, tsun taw nga ra ai, i, rush n rai ra, i, yu ra ai, htaw ndai kaw mung yu ra, htaw tsan ai de mung tau hkrau na, tinang yu tawn da na, hkyen ra, i, mawdaw gawt ai, moi ngai mawdaw gawt sharin yang e, ngai hpe gawt sharin ai wa tsun ai, i, anhte mawdaw gawt ai five senses re ai da, manam wa ai, i, dai nang mung, mu ai, tinang myi hte mu ai kaw hpa baw ra nga kun, na hte na kaw hkrup hkrup hkrap hkrap nga ni hpa baw byin wa kun, i, dai nang hpa baw ni wa lit king byin ai kun, i, hka re ai kun, sau re ai kun, ndai mung, i, taste nga, i, ning nga baw ni, i, kahtet wa kun, i, dai jak ni htet wa kun, hpa kun, dai tsun mayu gaw, anhte ni gaw dai zawn re ni hpe detail mai na sha zawn re tim, dai baw ni hpe anhte ni yu nna me, anhte attention nga ra ai lam hpe anhte hpe tsun tawn da. Dai gaw anhte ni i serious ndai consequences de anhte manghkang n byin wa na matu sharin ai lam i rai nga ma ni hpe mung. Bai na mung i manaw manang lata ai, pawng ai lam hta rai timung, anhte ni i shanhte kaning re manang hte pawng nga kun, dai lam hta mung dai hku n dum n dam rai na n nga na matu i, manaw manang mai kaja manaw manang chye kanawn na matu i, lu lai sha lai n rai chye na matu i, dai zawn re lu ai, tinang lu ai sha lam hta mung i, n dum n dam rai na n lu na matu i, dingta kata hta rai timung, jasan jaseng re lam hta i hpa mung, dai zawn re, jahtum jalai i, anhte Karai Kasang hte i kanawn mazum ai, anhte a Karai Kasang hte relationship kata kaw rai timung, anhte gaw shanhte ni i n dum n dam rai na nga na i, Karai Kasang a man hta e, it's okay i, dai hku rai na, dai zawn re mentality n byin wa na matu, ndai zawn re ni hpe anhte kashu kasha ni hpe shadum ai i. Dai majaw, Chyum laika hta mayat hti ai ndai Chyum laika hta gaw hpa baw ta nga jang, dai re ai majaw da, na la sai lam hta na anhte n yit mat wa u ga, dai hte hpe grau nna madat shara rai nga ai da, so that we do not drift away nga i, we do not drift away. Drift away ngu gaw, yawng mat wa rai nga i, dum lu dum e hka yawng ai nga i, dum nga ninglen e dum drift away i, yawng mat wa i, dai zawn re dai hpe n yit mat wa u ga nga i, pay attention, you must pay more attention nga. Ndai hpe e, dai ni, ndai kasa she nga i, ndai Hebre laika hta e, dai hpe tsun nna da. Dai re majaw gaw, kasa, ndai Hebre laika hpe ka ai ka shara wa gaw i, lawm lawng, ndai gaw, ndai tsun ai ga, ndai ni gaw, shanhte gaw, Hkristan tai nga chyalu rai sai ni hpe e, tsun ai ga ni rai nga i, Hkristan tsun byin taw nga chyalu rai sai ni hpe e, tsun shadum ai ga ndai ni, kaja wa sha ndai sharin ai chyin hkam la lu sai lam ndai kaw na gaw ngwi ngwi hte na tinang gaw, nawng dum lu dum e hka yawng yawng ai zawn na i, yawng mat wa ai baw, dai zawn re baw, n byin na matu lam ndai hpe e, ndai Yuda i Hkristan tai ai Yuda masha ndai ni hpe e, ndai laika ka shara wa gaw, dai hpe shadum nga ai ngu hpe e, mu mada lu ai. Dum lu dum e ndai Karai Kasang kaw na i, Karai Kasang a hpyen tai mat wa lam de n du mat wa na matu. i, dai lam hpe e, ndai Hebre laika hta e shadum tawn da ai, dum la dum e rai na i, ndai yubak kaw e nawng na shang mat wa lam hpe e n byin na matu, dai hpe shadum tawn da ai, i, dum la dum e nawku daw jau ai lam kata kaw na tinang gaw i, Karai Kasang hte tsan gang mat wa ai, ngu ai shara de e n byin wa na matu, i, ndai hpe e, ndai Hebre laika ndai hta e shadum tawn da nga ai, ngu hpe e, anhte mu mada lu hku re. Ya ndai kaw e, anhte yu dat ai ahkying ten hta e, ndai Madu Yesu Hkristu a ga shadawn kaw na langai mi rai nga ai, i, ndai ga shadawn, i, ndai hpe e ngai lakap nna me e ngai tsun mayu hku re. Ndai gaw anhte careless byin ai, i, n dum n dam re a majaw byin ai, i, mabyin ndai hpe e, ndai Madu Yesu Hkristu a ndai ga shadawn kaw na langai mi hpe e ngai tsun mayu ai. Dai gaw hpa baw ta nga jang e, ndai Mahte laika kaw na i, daw kaba 25 kaw e tsun da ai, ndai maumwi n ga la i, parable la i, ndai Madu Yesu Hkristu a ga shadawn kaw na langai mi rai nga. Jang e dai kaw e hpa baw tsun da ta jang, dai shaloi e da, sumsing lamu a mungdan gaw da, tinang a pyeng dinglang nna la nnan hpe e hkap bawp la na, ngu pru wa ai mahkawn shi hte e bung nga ai, da i, mahkawn shi hte bung nga. Ya ndai kaw gaw, pyeng dinglang nna la nnan hpe la taw nga ai ni, i, mahkawn shi na lam anhte yawng na yu sai ni hkrai re. I, yawng chye, ndai ga shadawn ndai hpe mung anhte yawng chye. I, ndai gaw, Madu Yesu Hkristu i hpe hkap la kamsham sai ni, i, ndai n kamsham ai ni hpe tsun ai lam n re ai. I, Madu Yesu Hkristu du wa na hpe e, ndai la nnan hpe e hkap bawp na matu la taw nga ai. I, ndai num mahkawn, num ma marai shi a lam hpe e, anhte ni mu mada lu ai. I, Madu Yesu Hkristu bai du wa na hpe e, maja nna la taw nga ai mahkawn shi a lam hpe tsun ai lam re. Dai kaw e, shanhte hta na manga gaw da myit n su ma ai da, manga mahtang gaw myit su nga ma ai da, i, manga mahtang gaw myit n su ai, i, myit n su ma ai, i, dai gaw foolish, English Chyum laika hta gaw foolish nga, i, foolish nga, shanhte myit tsun ai, i, n dum n dam rai na shanhte nga ai, i, byin sin mu n nga ai, hkyen lajang ai lam n nga ai, i, lagawn lamawn e byin ai, i, hkyen, tinang myit hkyen tau hkrau na me e hkyen lajang tawn da ai lam n nga ai, i, shanhte hta e, i, maga mi hku tsun ga jang, indifferent, i, hpa mung shanhte hta e hkam sha lam n nga ai, i, katsi ai mung n re, kahtet ai mung n re, i, lum nai re ni re ai nga, i. Jang gaw, ndai na lam hpe e, tsun da lam hpe e, anhte mu mada lu ai. Bai na, matut na anhte dai kaw e hti yu na, matut na hti mat wa shaloi gaw, kaning rai nme law da, myit n su ai ni, myit n su ai ni shanhte a pyeng dinglang ma yang, tinang a matu sau n lang ma ai, da i, tinang a matu sau n lang ai. Ya dai kaw na, marai 10 kaw na, marai manga gaw myit n su ai, da i, marai manga gaw myit su ai, nga i. Jang gaw, ndai gaw foolish hte e, i, ndai wise ngu hku na, ndai ga shadawn ndai kaw e, dai hku tsun da. Jang gaw, ndai kaw e myit n su ai ni gaw, da, hpa baw re ta, jang e, tinang a matu, da, sau n lang ai, da, i, sau n lang ai. I, wan ngu gaw grung na matu gaw sau ra, i, ndai kata gaw sau ra, sau lawm ra hku rai nga. Sau n lawm sa jang gaw, nang pyeng dinglang tawn da ai rai timung, ndai pyeng ding hpe e, i, shachyi na wan sau, i, ndai n lawm sa jang, wan n mai n lu chyi nga, i, wan n lu chyi ai. Jang gaw, ndai sau ngu ai ndai gaw, i, anhte a matu, i, passion, anhte a matu Karai Kasang kaw na wenyi a n-gun lagaw, i, wenyi a n-gun lagaw, atsam, i, ndai lam ndai lawm ra, i, shanhte hta e tau hkrau myit n hkyen tawn da lam zawn re mung lawm na, i, shanhte hkyen lajang tawn da na matu n kam ai ni mung rai n rai na, i, lagawn ai ni mung rai n rai na, i, ndai shanhte a matu, i, sau hpe matut chyi taw nga na matu, i, wan hpe matut na shachyi na matu, grung nga na matu, shanhte hta e sau n nga, i, preparation dai lam hta e shanhte gawng kya lam hpe mu mada. Ya ndai kaw e, anhte laklai lam gaw hpa baw ta nga jang e, ya ndai marai manga ndai gaw da, i, shanhte gaw, tsa ya ni re ngu na mung n tsun ai, i, tsa ya ni mung re ngu na mung n tsun ai, num shaw la shaw ai ni re nga na mung n tsun ai, lagu lagut ni re nga na mung n tsun ai. Rai timung, ndai ni yawng gaw, i, ndai madu bai du wa na madu ala nga ai mahkawn, concept ni rai nga, i, concept ni rai nga. Shanhte hta pyengdin mung lawm ai, i, pyengdin mung lawm ai, pyengdin ngu ndai hpe e, shanhte ni mung lang tawn da ai timung, ndai gaw sau n lawm ai. I, sau n lawm ai. Shanhte hta e hkyen lajang tawn da ai lam gaw, madu du wa na hpe gaw la taw nga ai ni rai dam timung, i, la ai lam hta e shanhte a matu gaw sau n nga ai, pyengdin hpe lang tawn da ai ngu hpe e mu mada lu ai. Dai majaw, ndai, i, pyengdin ngu gaw, anhte gaw Karai Kasang a mungga, i, Karai Kasang a mungga ngu ai ndai knowledge ndai hpe e anhte gaw, ndai gaw, dai hku na anhte mu mada lu ai. I, pyengdin ngu gaw, i, anhte ndai Karai Kasang a wenyi, i, Karai Kasang a wenyi ngu ai hku na anhte myit la, hkam la mai ai. Jang gaw nang, i, ndai Chyum laika masa lam, Karai Kasang a mungga lam ndai ni hpe nang chye sha chye tawn da nna me e, nang hta passion, i, wan grung nga ai, grung nga ai, i, wenyi a shadut ai lam n nga sa nga jang gaw, nang chye lam gaw na a matu knowledge sha rai mat ai, i, nang chye Chyum laika ndai gaw na a matu knowledge sha rai nga. Jang gaw knowledge hku na gaw Chyum laika hpe kadai mung mai hkaja, i, kalang ai anhte Chyum laika hkaja ai ten hta knowledge hku sha anhte hkaja ma wa jang, hpungki ni mung Chyum laika grai hkaja, i, anhte Hkristan Chyum laika grai hkaja ai tim, shanhte Hkristan n tai ai, i, chye na matu, shanhte a matu knowledge hku na sharin la, hkam la. Dai hpe e anhte ni gaw Karai Kasang a mungga, ndai hpe e anhte ni gaw Karai Kasang a wenyi e rawng jang, wenyi e shadut nna, wenyi e shadum jahprang ai, ndai passion, i, Karai Kasang a ndai wenyi a shadum sharin ai wenyi ashing dagu n ga, i, ndai lawm yang chyu sha she he byin ai lam ndai hpe e mu mada lu ai. Ya dai ni, anhte Hkristan ni rai timung, anhte ni gaw Karai Kasang a mungga hta e, anhte ni dingyang, anhte Karai Kasang a mungga hte e asak hkrung na me e, i, wenyi hte hpring nga na matu, anhte hpe shadum sharin ai lam dai rai nga, i. Ndai Chyum laika hpe gaw chye tawn da timung, anhte hta e Karai Kasang a wenyi hte anhte hpe e ndai hpe hkan nang hkan san na matu, Karai Kasang a wenyi a n-gun shadut ai lam lawm yang she, anhte ni gaw Karai Kasang a mungga hta e hkan nang hkan sa asak hkrung lu na matu, anhte n-gun rawng ai, i, galaw lu ai. Chye sha chye tawn da na law law lang, i, ya anhte ni law law lang Chyum laika n chye gaw n rai nga, i, chye rai tim Chyum laika hta anhte ni asak n hkrung lu ai. I, Chyum laika mungga lam, sharin ai lam ndai hku re, aw, chye gaw chye law, rai tim, i, anhte gawng kya ai, i, gawng kya. Dai gaw anhte a ndai sau hte bung ai, i, Karai Kasang a wenyi e shadut nna anhte hpe n-gun jaw ai, atsam jaw ai, ndai wenyi a atsam a dagu, i, ndai hpe e anhte ni n lu asung jashawn ai, i, anhte hta n rawng ai. Dai majaw dai ni, i, anhte Hkristan ni law law rai timung, anhte ni shada rai timung, anhte ni n ju n dawng ai, i, mara n dat hkat ya lu ai, i, Chyum laika hta mara dat hkat ga nga gaw chye gaw chye taw nga, i, chye gaw chye taw nga ai. Rai timung, anhte tatut n galaw lu ai, i, n galaw lu ai lam ndai gaw anhte hta e wenyi a n-gun a, ndai wan grung ai wenyi ashing dagu n ga le, i, ndai a anhte hpe e myit sharawt ai lam, myit n-gun jaw ai lam, atsam jaw ai lam, ndai hta e anhte gawng kya ai lam re ngu hpe mung, anhte mu mada lu ai hku re ai. I, ndai hpe e anhte dai ni myit dum ra ai, i, anhte a shani shagu na anhte asak hkrung lam hta e, i, anhte yubak a lam hpe e koi lu na matu gaw, wenyi a, i, anhte hpe e n-gun jaw ai lam hte n rai yang, anhte n tawt lai lu ai. I, agung alau lam ni hpe e anhte mungga n chye i chye ai, chye timung, anhte dai hpe tatut anhte ni agung alau hpe mi rai rai, i, anhte tatut awng dang lu na gaw, anhte a wenyi n-gun atsam n rawng yang e, n-gun shadut ai lam, anhte hpe atsam jaw ai lam n nga yang e, anhte a machye machyang gaw chye chyang ai lam, i, Chyum laika hti e chye ngu gaw chye chyang ai madang, dai kaw sha rai nga, chye lachye e anhte hka yawng yawng ai nga i, anhte ndai zawn re na, kaja lam hpe lu galaw na matu, n kaja lam hpe e n galaw hkrup na matu, i, ndai lam ndai gaw, anhte a wenyi ashing, i, a dagu, the power of the Spirit, i, Karai Kasang a wenyi ndai lam ndai gaw, anhte hta wan grung nga ra, chyi nga ra, ngu hpe anhte mu lu ai. Myit n su ai ni mahtang tinang a pyengdin hte rau, myit su ai ni mahtang da, tinang a pyengdin hte rau tau ni hta sau mung lang nga ai, nga i, the wise, nga i, myit su ai ni hpe gaw, the wise, ndai kaw gaw, tinang ndai pyengdin mung lu ai, i, pyengdin hta, tau hta sau mung, i, rawng ai, sau mung, extra mung, i, shanhte lang, shanhte ni, tau hta mung sau mung, shanhte ni rawng ai, da, i, sau hpring ra ngu hpe tsun ai, i, pyengdin nga ai, sau nga jang she, ninghtoi htoi wa, i, pyengdin nga timung, sau n rawng jang e, ninghtoi n jaw lu ai, i, ninghtoi n jaw lu ai. Jang gaw, ninghtoi ngu htoi na, htoi leng wa lu na matu gaw, i, ninghtoi ngu nhtoi hpe jaw lu na matu gaw, anhte ndai pyengdin hte bung ai, i, Karai Kasang a mungga ndai hte hpawn rai na, Karai Kasang a wenyi atsam anhte hta e rawng jang e, dai mungga hta asak hkrung na matu, anhte hpe n-gun jaw ya lu ai. Shaloi jang gaw, i, anhte gaw ninghtoi hpe e, ninghtoi hkum ni, anhte tai lu ai, i. Dai ni anhte sau ngu ai, i, sau ngu ndai gaw anhte gara hku lu la ai, i. Dai ni, i, anhte ni Karai Kasang hte akyu hpyi ai, i, Karai Kasang hte matut mahkai ai, chyum mungga hpe hti ai, i, chyum mungga hpe hti hkaja ai, anhte Karai Kasang hte akyu hpyi nna me e, i, Karai Kasang kaw n-gun atsam la ai, i, ndai hku na me e, anhte ni hku na, Chyoi pra ai Wenyi hte e, anhte hpring ai lam hpe e, anhte hpring wa jang e, anhte ni gaw agung alau hpe anhte awng dang wa lu na atsam lu wa. I, tinang n ju n dawng ai myit anhte hta rawng wa ai, dai lam hpe anhte awng dang manga wa lu ai, n kam shaga wa hpe e, anhte lu shaga wa na matu, i, anhte hta e atsam nga wa lu ai. I, mara n kam dat ya lu ai masha hpe e, anhte mara dat ya lu na matu, atsam nga wa. N tsawra na zawn re hpe e, tsawra wa lu na matu, anhte hta e n-gun nga wa lu, i, galaw wa lu ai, i, ndai lam ndai ni gaw, anhte gaw n hkru n kaja lam hpe e, dang manga kau lu ai, dang manga kau lu na matu gaw, anhte a wenyi a atsam n-gun, i, ndai Karai Kasang a mungga chye tawn da ai mungga hta atsam n-gun lawng wa jang e, i, masha n dang di lu ai, galaw lu ai magam bungli ndai ni hpe e, Karai Kasang gaw anhte hpe e atsam jaw galaw ai, atsam jaw ya wa lu ai, ngu ndai hpe e, anhte mu mada lu ai. Ya la nnan gaw da naw la nga ai majaw da shanhte nlang yup shamwi rai, yup pyaw wa nga ai, nga i. Ya aten galu wa ai, galoi du wa na re n chye ai, i. Yawng gaw ready gaw la ai ni mung la nga, sau lam ai ni mung lawm ai, sau n lawm ai ni mung lawm nga, i. La nnan du wa na hpe la, la nnan n du wa hkraw. Ya dai ni anhte law law lang, anhte Hkristan ni a matu, i, gaw, anhte ni gaw lagawn wa, i, aten na wa, i, Madu Yesu Hkristu bai du wa na re nga, i, la taw nga ya, shaning 2000 ning jan mat wa sai. Dai la gaw htaw moi ndai, Madu Yesu Hkristu ngai bai sa wa na, gade nna ngai bai sa wa na yaw nga, htet tawn da ai ga, moi kaw na la ai. Ya, dai ni shaning 2000 ning jan mat wa sai. I, anhte naw la taw nga, galoi re kun n chye. La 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 na n du wa jang gaw, i, anhte ni gaw nan nan rai mat wa, relax byin mat wa ai. Aw, n du shi kau a law, nye prat hta sha gaw n du kau a law, i, n byin kau a law, i, anhte ni gaw maja mayu ai myit n nga wa, i, maja mayu myit n nga wa jang gaw, yup nga wa ai, i, anhte n dum n dam rai nga wa ai, i, Karai Kasang a mungga hta sharin ai lam ndai hta anhte n lu hkan nang wa, i, mungkan de yu dat yang gaw, pyaw nga ma ai law, pyaw nga ma ai law, i, amyu myu, anhte ni dai zawn re gaw, anhte ni gaw ndai lagawn lamawn re byin wa. Karai Kasang a mungga madat ai gaw, i, anhte nawku jawng n sa tim mai ai, i, online kaw na sha rai timung madat la ga mai ai, i, ndai zawn na anhte nawku jawng mi wa gaw n sa ra, ya grau na gaw, i, covid mung byin ai re nga jang gaw nga, i, covid byin na, byin jang chyawm gaw n sa shun mayu le, i, dai chyawm gaw ya gaw dai hkam ja lam a majaw rai nga, timung excuse law wa, i, anhte myit ai lam hta e, i, anhte ni gaw, a, hpa n ra kau a, i, hpa n ra kau a, dai sha ngai dai sha galaw wa, dai zawn sha re ai wa, i, anhte ni a matu relax byin wa ai, i, anhte a Madu Yesu Hkristu a du wa na ahkying aten hpe la nga ding nga me, Karai Kasang a mungga hta anhte machyu jung na matu, anhte ni lagawn wa ai, i, i, TV kaw na, online hkan na, YouTube hkan na sha anhte madat na mung mai ai le, i. Dai zawn na anhte myit ai lam ni law law mung anhte hta e byin wa ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw anhte dai zawn re byin na hpe mung chye chyalu rai nga, rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw, i, hpung ngu hpe de tawn da. Hpung ngu nga gaw, anhte ya htawm e gade gara hku, technology gade advance byin wa na, anhte n dang chye lu ai i. Lai wa sai hkying shaning 2000 kaw ndai ni, anhte ni online kaw sha yu na, nawku lu na re ngu na, nawku jawng n sa timung, nga mung gaw, dai shaloi na masha ni n dang myit tawn da na rai timung, i, Karai Kasang gaw chye na re. Ya anhte htawm e du na shaning 20 ning, 50 ning, kanik re ai technology galu kaba wa na anhte n chye lu ai. Hpung ngu gaw, i, lai wa sai shaning 2000 ning anhte yawng hkrum zup na ning rai wa nawku daw jau ai. I, hpung kamsham ai hpung masha ni wa zuphpawng nga ai hpe hpung ngu ai. I, ya hpang e htawm e ndai kaw n sa wa ra hkra kaning re mung technology gaw nga ngu she n nga wa na i, i, ya pyi naw gaw anhte ni online Zoom kaw kyu hpyi mung grai man wa ga rai nga i. Shi aten ra ai aten hta galaw ai lam galaw rai timung, dai ni i anhte hpung, nawku hpung ngu gaw anhte Karai Kasang Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni i, yawng sa du nna nang kaw nawku daw jau nga ni, anhte ni hkum tsup ai ni hkrai gaw n rai ga ai. Anhte yawng perfect byin ai ni chyawm gaw n re nga. Rai timung, ning re ai, n hkum n tsup re ai ni sa nga nna me e i, sa hpawng de ai, ngu ndai nan ndai gaw, anhte gaw Madu Yesu Hkristu a mungdan a lam hta anhte ni gaw shang lawm taw nga ai ni, anhte rai nga ai, i, anhte rai nga ai. Dai rai majaw gaw, i, ngai, o kaw nga na, online kaw sha madat na, ngu na, anhte ni, i, online mungga hte sha, anhte nga mat sa na, ngu baw mung anhte ni gaw byin na lam n nga ai, i, lagawn wa ai, ngu ndai lam ndai gaw, anhte nawku hpung a hkrit tsang ra ai hpyen langai mi mung rai nga ai, ngu hpe mung anhte myit dum mai hku re. Yuptung hpa wa ai chyawm gaw, yu mu, la nnan du wa ra ai da, shi hpe hkap bawp la na pru mu, nga nna garu nga ai da, i, yuptung aten du wa sai, i, yuptung gara aten re gaw n chye, du na gaw te cha, i, Madu Yesu Hkristu mung ngai bai du wa na re nga, i, dai du na aten ngu nga na re, i, gara aten re chyawm gaw n chye timung, du na re ai da, la nnan wa du ai ahkying ten ngu anhte nga na re, i, shana e lagu lagut zawn nna shang wa na re ai da, anhte a matu gaw, i, la nga na, maja nga na, ala nga na, akyu hpyi let ala nga na, ngu ndai lam chyu sha anhte hpe htet tawn da ai rai majaw, anhte a matu gaw galoi get ready, i, ready byin nga ra ai. Anhte a wan kawk hta sau rawng nga ra ai, i, wan kawk pyengdin lang tawn da ra ai, i, dai kaw e sau nga ra ai. Anhte a matu jin grim rai na, anhte ni la taw na matu gaw, dai ni anhte Hkristan ni a lit re ai, i, galoi du wa na ngu chyawm gaw, kawa hta lai na n chye ai da, i, kawa hta lai na kadai n chye. Rai timung, du wa na re, dai gaw te cha bau re, tim du wa ai ahkying ten hta nang ready re i, ngu ai ndai hpe e, ndai ya ndai ga shadawn kaw e, sharin nga lam rai nga. Shaloi jang da, dai mahkawn ni nlang rawt nna da, tinang a pyengdin hpe lajang ma ai da, i, tinang a, ndai, dai gaw manga gaw sau shanhte lawm ai, shanhte hta e, i, lang na ram hte mi, i, alaw alam shanhte gun nga ai, i, dai gaw e da, pyengdin hpe e lajang ma ai da. Ya dai ni, i, anhte ni hku na n dum shami na, sau ma mat u ga, ngu na kadai n galaw ai, i, la ai ni hkrai gaw rai nga. La ai ni hkrai mung re ai, anhte Chyum laika ni mung, nawku jawng ni mung, anhte ni, i, sa taw nga ai, i, rai timung, anhte n dum shami na, Chyum mungga ni hpe mung, anhte malap mali rai u ga, ngu na mung kadai mayaw shada lam mung gaw n nga ai, i, n dum shami na nawku jawng kaw na mung gaw ngwi ngwi hte she he, i, nawku jawng kaw na ngai gaw hprawng sa na re law ngu na yaw shada na pru mat wa mung kadai n nga ai, i. Tim gaw ngwi ngwi hte na n dum shami, n dum shami rai na, i, anhte ni tsan mat wa. Mi nnan shawng daw gaw, i, anhte ni mung nang kaw gaw Zoom hte, i, nawku ai, i, galaw ai, i. Dai hpang e gaw Zoom nga man wa jang, nawku jawng mung n sa timung, i, mai na zawn zawn bai rai wa, nawku jawng hpaw wa ten hkan timung kadai ban nau bai, i, nawku jawng Zoom lajang ya jang gaw, dai hku rai wa, nan wa, i, nawku jawng nsa nta kaw mahtang tsing hte yup ra kaw nga na, i, anhte Zoom hte shang lawm ai, loi wa le, loi ai lam hpe e, anhte grau ra sharawng wa, grau na comfortable byin na baw hpe mahtang anhte grau na ra wa, i, ya anhte dai na Zoom ni mung anhte hpyat kau mat wa, i, sa ra, i, anhte effort, i, anhte hta e, anhte maga de na mung anhte ni shakut ai ngu lam ndai, i, gade n kam sa ai, nta gaw zing na ndai hpung hpaw dat ai hte gaw mai byin na lam ni gaw nga rai timung, i, anhte sa ai, hkyen ra ai, aten jaw ra ai, hkyen na matu preparation anhte sa ra, ma ni hpe hkyen ya ra, i, amyu myu, dai hpe anhte Karai Kasang man hta e du sa na matu, nawku daw jau na matu, anhte ni ahkying aten jaw ai, i, sa ai. Dai zawn re, n dum shami anhte ni dai zawn re na byin mat wa. Ya dai ni law malawng i anhte ndai America mungdan hkan gaw, anhte retirement ngu nga ai i, asak aprat gade ning galaw ngut rai sa nga jang gaw i, anhte ni bungli hkan na kaw na anhte gaw retirement la mat wa sai i, asak 60 ning jan wa sai nga jang gaw bungli n sa ra, relax time tinang kam ai de sa na i, hkrun lam hkawm na, gumhpraw lu ni mung hpa baw i, tinang hkawm mayu de mungkan shinggrup yang mung shinggrup na le i, tinang galaw mayu hpe e galaw mat wa, dai zawn re mung anhte nga. Rai timung, anhte Hkristan tai ai ngu gaw, anhte hta retirement n nga nga. Ye. Asak 60 jan sai law, ya gaw, i ngai gaw retirement, Hkristan tai mung retirement rai sa na re nga baw mung, n mai nga. Oh, ngai ya ngai gaw, i, nang kaw EC gaw shang lawm ai, htam hkawng masum rai sai, ya ngai n galaw sa na re, ngai EC gaw n shang lawm sai majaw gaw, ngai gaw ngut, ngai gaw ACC rai mat sai, nawku jawng sa n ra sai, ngu baw mung n mai nga. I, anhte Hkristan asak hkrung lam tai ai ngu hta gaw, retirement n nga. I, anhte Madu Yesu Hkristu du wa ai ahkying ten du hkra, anhte a galaw ra ai, shakut ra ai, anhte atsam dat ra ai lam ni gaw, anhte ni gaw, i, naw galaw dingngam rai ra nga. I, Madu Yesu Hkristu bai du wa ai ahkying ten du hkra, i, anhte naw shakut ra nga. I, retirement ngu ndai lam ndai gaw, i, anhte cooperation ni anhte kaga hkan na bungli, hkan na hpa she he, anhte nga ai rai timung, i, anhte Hkristan hta gaw n mai, i, oh, Madu Yesu du wa ai ahkying ten du hkra, anhte a shakut ai, i, shaja ai lam, anhte atsam dat ai lam gaw, htaw asak kaba mat wa tim ya dai ni, i, amoi, Sarama kaba Kiti Lung, Hpungtau Kiti Lung, asak 80 ning jan sai, timung shi shakut nga, i, shakut ding yang shi retire la moi she rai sai, i, asuya bungli kaw na moi prat she rai sai. Rai timung, Hkristan asak makam hkrun lam hta gaw retirement n nga nga, i, shakut la ra, shakut ding yang Madu Yesu Hkristu bai du wa ahkying ten du hkra, i, anhte ni shakut ra, ding yang anhte maja taw nga ra ai, ala taw nga ra ai, i, aten re, i, tinang a pyengdin hpe lajang ma ai, nga i, dai gaw, hkyen taw nga, get ready, i, galoi mung ready, Madu du wa ai shaning hta jin grim rai nga na matu, anhte shajin ai, nga i. Shaloi jang, dai mahkawn ni nlang rawt nna, tinang a pyengdin hpe lajang ma ai. Dai mahkawn ni zawn rawt nna, pyengdin hpe anhte ni lajang nna, la taw nga ra ai, i, ala nga ra ai. Galoi mung jin jin, i, Madu du wa ai ahkying ten hta nang hpa baw byin mat na, na sau, i, hkyet mat ai kun, hpa baw kun, i, dai nai baw ngu, anhte, ngai EC kaw ngai ap nawng ai htam gade rai sai, ngai ngut sai, n ra mat sai, ngu dai baw n mai nga, i, nang Hkristan tai nga ding ngam gaw, anhte a matu retirement n mai, i, Karai Kasang a man hta, Karai Kasang a magam bungli galaw lam hta, i, anhte hta retirement ngu n nga ai, i, galaw nga ding ngam Madu Yesu du wa ai ten du hkra, anhte galaw na matu, anhte shakut ra ai, ngu ndai hpe, anhte mu mada lu hku re. Myit n su ai ni mahtang da, anhte a pyengdin si mat wa ai majaw, nanhte a sau hta na garan jaw mi, ngu nna myit su ai ni hpe hpyi mu ai, da i. Foolish and wise, i, wise man, i, ndai lahkawng garan kau ai. Ya myit n su ai ni kaw gaw sau n nga mat sai. Shanhte preparation n nga ai, hkyen tawn da lam n nga ai, i, amu amai rai nga, nga ai, i, lagawn lamawn rai na nga ai. Ya anhte hkyen lajang tawn da na, i, sau hpe, i, anhte jahpring tawn da ai ngu gaw, anhte gaw thinking ahead rai nga, i, tau hkrau myit tawn da, ngai hpa baw ra wa na re ngu hpe, i, anhte ni myit tawn da ai, hkyen tawn da ai, lajang tawn da ai, i. Dai zawn na, anhte galaw ai lam re. Ya ndai kaw na ni gaw, myit n su ai ni gaw, da i, tau n myit tawn da ai, hkyen tawn da ai lam n nga ai, ya lu, ya nga, ya sha, pyaw pyaw rai nga, i. Ya dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam hku na anhte ni myit yu ga nga jang gaw, anhte a matu preparation n nga ai, i. Madu du wa na matu anhte n hkyen tawn da ai, kyu n hpyi ai, i, anhte Chyum laika n hti ai, nawku daw jau ai lam de anhte n du n sa ai, i, oh, kalang ngai YouTube kaw na madat nga ai le, nga i. Nawku hpung ngu gaw, Madu Yesu Hkristu gaw de tawn da ai, shi nan gaw de tawn da ai hpung re re majaw gaw, ndai hta e anhte ni sa du shang lawm na ngu ndai gaw, i, Madu Yesu Hkristu nan galaw tawn da ai hpung re re majaw gaw, ndai gaw anhte sa du shang lawm na matu, anhte a matu, i, Madu Yesu Hkristu galaw tawn da ai lam re ai, ngu hpe dai ni anhte n mai malap ai, i. Jang tinang n hkyen tawn da ai, i, myit masin n hkyen ai re ai shaloi gaw, anhte hta e lama ma anhte asak hkrung lam hta byin wa ai lam hkrum sai, i. Amyu myu mungkan a laru kata hta anhte byin wa shaloi gaw, i, au, sau ti ya maya, i, anhte myit masin kraw lawang kata hta anhte ni simsa lam n nga sai. Anhte hpung nawku jawng gaw Hkristan gaw tai nga ai, i, nang kaw gaw, i, rai gaw rai nga, timung, amu amai nga, n dum n dam re na anhte nga ai. Byin wa na, tinang kaw byin chye wa na baw, masha ni kaw she byin chye na shadu, tinang kaw byin chye na n shadu ai, n dum n dam re nga. Mungkan a laru kata hta anhte du wa ahkying ten hta anhte ni, i, simsa lam n nga sai. N nga shaloi gaw, e, nanhte sau ngai hpe garan jaw rit law, i, kyu hpyi ya rit law, nye matu mung, grai naw she kyu hpyi ya marit, tinang akyu hpyi na matu gaw n dum sa, i, manang ni hpe nye matu mung, i, akyu naw hpyi ya marit, i. Tinang mahtang Karai Kasang kaw, i, myit malai ai hte shang wa na Karai Kasang kaw tinang mung hpyi ra ngu n dum ai, manang ni hpe chyu sha, i, nye matu mung akyu hpyi ya rit, i. Akyu hpyi ya ni mung, akyu hpyi ya nga le, i, hpyi ya nga. Rai timung, tinang a hkyen ajang ai lam ngu ndai gaw, mungkan a laru ngu ai ndai du wa ahkying ten hta rai timung, i, manang wa e, na na sau ngai hpe manaw jaw rit, ngai hpe manaw garan jaw ya rit, i, chyan ya maya, i, panic attack byin, i, n dum n dam, masha ni hpe chyu tinang a prayer request chyu chyu hkan galaw, i. Dai shut ai ngu tsun ai lam chyawm gaw n re ya, shut ai lam ngu tsun ai gaw n re. Rai timung, anhte ni hta e shajin ra lam, anhte kaw mung sau hpring ra ai, ngu ndai lam ndai hpe e, dai ni anhte mungga hta anhte hpe shadum ai, always get ready, get ready. Anhte shajin taw nga ra, jin grim rai, Madu Yesu Hkristu du wa na aten hta e, anhte masha kaw e, nang sau hkan hkoi ai ten gaw too late, it's too late. I, dai shaloi gaw, anhte a matu hpang hkrat ai ngu ten nga mat wa. Dai majaw anhte a matu i, dai Chyum laika hta alang lang tsun ai gaw i, anhte hpe lukewarm water i, anhte English Chyum laika hta gaw lukewarm water i, lum nai re nga i, katsi mung n re, kahtet ai mung n re, i, lum nai re, ngu ai ndai baw ni, i, anhte hta e indifferent, i, anhte mentality indifferent, i, hpa hkam sha lam n nga, i, katsi mung n re, kahtet mung n re, i, ning re na, byin ai hpe e, dai hpe e shadum nga ai lam re ai. Myit su ai ni mahtang htan nna da, anhte hta nanhte a matu n law dam nhten, dut ai ni kaw sa nna, nanhte a matu mari la na grau mai nga ai, ngu mu ai, da i. Ya anhte, kalang lang anhte myit yu yang gaw i, ndai gaw, kaning rai masha hpe mung kam sharing n kam galaw wa i, ngu yang ngu na le i, nang kaw sau nga taw nga sau i, alaw alam she re wa mi gaw sau mun, garan hkat ga le, ngu nan zawn zawn gaw nga i. Dai shaloi gaw, anhte ya ndai gaw myit tsun ai hpa i, wora wa kaw hkan hkoi dat, ndai wa kaw kyu hpyi request hpyi dat, nang de di dat, nanhte sau mung jaw ya rit law nga i. Hkan tsun na me e, tsun ai shaloi, hpa baw tsun na ta nga jang gaw, myit su ai ni mahtang gaw da, anhte hte nanhte a matu n law dam nhten, i. Ya ndai gaw, Madu Yesu Hkristu a anhte hta tawn ai expectation, anhte hta myit mada tawn da lam gade kaba ngu hpe tsun dan mayu ai, i. Nang kaw lu ai gaw, na a matu sha ram ai ngu ai nhtoi du wa na re, i. Na a matu gaw, manang hpe she aten lai mat wa sai, kyu hpyi ya aten na, manang wa a matu galaw ya aten, manang wa a matu i anhte ni di ya ai ngu aten ngu lai mat, dai aten ngu lai mat wa na re, i. Nang lu ai gaw, na a matu sha ngu ai aten, i, ngu ai aten mung du wa ai, i. Anhte a matu, yawng a matu n law ai, i. Anhte a matu n law dam nhten, dai majaw nanhte dut ai ni kaw mahtang nanhte sa mu, nga i. Shanhte mari la nna sa wa ai laman e la nnan gaw, sa du wa ai hte chyip chyip rai nga ai ni gaw da, hkungran ai poi de shi hte rau shang lu ma ai rai nna, dai chyinghka la nga ai, da i. Chyinghka la ai, da i. Nang bai du wa yang chyinghka gaw, nang gaw, oh, hkan mari, hkan tam na, panic attack lu di na, nang de zawn zawn, o de zawn zawn na, i rai nga ahkying ten hta e, i chyinghka la kau ai ten. Nang kaw e chyinghka la grim ra na di kau ai ahkying ten, du wa ai re ai, i. Ya ndai kaw anhte yu shaloi, ndai sau n lawm ai ndai ni gaw i, tsa ya ni re, kani ya ni re, nawku jawng n sa ni re, i, numshaw lashaw ni re, ngu tsun ai n re ai. Shanhte kaw na ra ai lam langai mi gaw, hpa baw ta jang e, sau n shajin tawn ta, sau n nga ai. Pyengdin myit tsun ai i, pyengdin ngu gaw, Karai Kasang a mungga hpe chye ai, tim sau nga i, sau n rawng ai i, shanhte a ndai ra rawng mat ai lam langai mi gaw, mi tsun ai i, n dum n dam rai na, hkyen lajang tawn da lam n nga, careless i, careless byin ai. Ra na re ngu ai sau ndai hpe shanhte ayan ready byin hkra n lu shachyip tawn da ai i, careless byin ai. Mara dai langai mi rai nga. Dai n lu majaw, nanhte hpe anhte n lu she sai law, ngu ai aten du wa mai ai. Anhte a matu, yawng a matu, na a matu mung, nye a matu mung, n law dam n hten ngu ai, tsun kau katut wa ai aten mung du wa na re ai. Kyu hpyi na i ya gaw, kyu hpyi na matu, Madu Yesu Hkristu hpe mung tsun jahtau na aten mung, it's too late ngu ai aten mung du wa na re ai. Ya she kyu hpyi shaja na i, n dum n dam nang ndai kaw mung sa, wora kaw mung sa na, rai di na, prayer request hkan hpyi hkawm ai aten mung, it's too late ngu ai ahkying ten mung du wa mai ai. Dai zawn re aten hpe shadum nga ai. Dai hpang mahkawn kaga ni mung du nna da, Madu e, Madu e, anhte hpe hpaw la mi, ngu nna hpyi mu ai da, shi mahtang htan nna, nanhte hpe ngai teng teng tsun made ga, ngai nanhte hpe n chye made ai, ngu mu ai, nga i. It's too late, i. Ya gaw, nanhte hpe ngai n chye ai da, htaw hkan tam sau ti ya ma ya, i. Anhte ni rai, amyu myu byin hkrum hkrau nga ten hta, kyu hpyi ya rit law, prayer request galaw, i. Ya chyawm mai ai, ya mai ai. Timung, it's too late, ya na, hpang hkrat mat sai, ngu ai ahkying ten mung, du wa mai ai, i, anhte hta e ready n byin ai, anhte n dum n dam rai nga ai, i, amu ame, amat me, hpa n ra kau a, ngu na, nga kau ai a majaw, hpang hkrat sai, ngu ai ahkying ten mung, du wa mai nga ai, ngu hpe i, dai ni anhte myit dum mai ai. Ya, ndai mahkawn 10 ndai ni gaw, dai ni anhte Hkristan n re ni n rai nga, i, Chyum laika Madu Yesu Hkristu hpe la taw nga ni rai nga, i, du wa na hpe chye ai, chye na mung la taw ni mung rai nga, i, la taw nga ni kaw e, hpang hkrat mat sai, ngu ai, shanhte hkan tam na, wo le nga rai taw nga ten hta e, chyinghka la grim rai mat wa ai ahkying ten mung mai du ai. Dai majaw hpang jahtum point gaw hpa baw ta? Dai rai nna, dai shani rai timung da, dai ahkying rai timung da, nanhte n chye myit dai majaw, a maja nga mu, da i. Shani rai na kun, shana rai na kun, i, n chye ai da. Gara aten, dai na de reng rai na, hpawt ni reng rai na, dai nang du na shaning hkying kaw mi kaw mung reng rai na, n chye ai. Rai timung, tsun dan da gaw, a maja nga mu. I, a maja nga mu, da i. A maja nga na matu, dai ni, anhte Madu Yesu Hkristu du wa na matu hpe la taw nga ai, anhte kamsham ai, anhte Hkristan hpung masha ni yawng a matu gaw, galoi mung anhte ni maja nna a la taw nga na hpe tsun ai lam rai nga. Ning re maja taw nga laman ten hta, Satan wa anhte hpe mung gare kau mai ai. Anhte hpe e sa na amya shangun la mai ai. Dai majaw Chyum laika hta tsun ai, i, Satan wa gaw da, i, n hkru n hkra ai wa ngu gaw, kadai hpe mayu kau na matu, anhte hpe hkan tam ai, nga i. Maja dai hpe chye na anhte ni gaw, maja nga mu, da. Ndai ni, ndai masha, ndai ni gaw, shanhte ni gaw, Madu Yesu Hkristu, ndai num mahkawn 10 ndai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe shanhte n hkap la ni n re, shanhte reject galaw n re, Madu Yesu Hkristu mahtang i chyinghka pat kau ai nhtoi ngu ai ndai, du ai, i. Chyinghka pat kau ai nhtoi ngu ndai, du wa mai ai, ngu ndai lam hpe e, dai ni anhte ndai kaw e mu mada lu ai. Ya, Ezekiela ndai daw kaba 16 kaji 49 kaw e hpa baw tsun da ta jang e, yu mu da, na nnau Sodoma yubak chyawm gaw, shi hte shi a shayi sha ni gaw da, myit kaba ai, nhpaw n ya lu sha ai hte, angwi pyaw ningngai nga nna da, nni nkri hkrum ai ni hte matsan mayan ni hpe n shadaw shalan ai rai nga ai, da i. Ndai Sodom a i yubak mara ngu gaw hpa baw ta nga jang e, English Chyum laika hta hpa baw tsun da ta, she and her daughters were arrogant, da, arrogant, overfed and unconcerned. I, arrogant byin ai, i, myit kaba ai, oh, kai myit gumrawng ai, i, myit gumrawng gumtawng ai, i, hpa mung tinang grau na chye dum ai, grau na byin dum ai, i, arrogant byin ai, kadai hpe hpa n sawn ai, i, myit kaba ai, da, i, Nhpaw n ya lu sha ai, i, overfed, tinang hta jan taw nga ai, i, jan taw nga, dai kaw tinang mung n dang sha sai, i, dai zawn re kaw re lu lai sha lai rai taw nga, ngwi pyaw dai kaw e, ngwi pyaw ningngai nga nna da, nni nkri hkrum ai ni hpe e, matsan mayan ai ni hpe shadaw shalan, n shadaw shalan ai da, i, unconcerned, i, indifferent, anhte myit hta i, hpa hkam sha lam n nga, indifferent ngu gaw i, nang hpa myit hta nang hpa n nga, emotion n nga i, matsan dum ya myit na mung n nga ai, matsan, tsawra ai myit mung n nga, indifferent i, unconcerned, masha a matu concern n nga i, matsan mayan ni hte i, nni nkri hkrum ai ni hpe i, n shadaw n shalan ai ni rai ma ai da i. Dai ni anhte ni i, dai ni ndai first world country ndai kaw nga ai, anhte arrogant byin ai i. Ndai kaw myit na i yubak mara ni ndai kaw tsun da ai i, numshaw, lashaw, tsa nang ai, hpa masu magaw ai i, masha sat ai, dai lam ni ngu ai hta ya ndai kaw anhte yubak ngu ai ndai kaw e, ning re lam ndai ni i, arrogant byin ai i, bai na anhte nhpaw n ya anhte lu lai sha lai taw nga i, ngu dai lam ni lawm nga, unconcerned i, masha hpe hpa sa galaw gaw n rai nga, mara gaw hpa baw ta, hpa n galaw ai mara rai nga, galaw wa ra hpe n galaw ai i, yubak hpe galaw hkrup nna galaw ai ngu dai gaw chye na, timung, hpa n galaw ai a majaw byin ai yubak mung dai hpe tsun nga i, matsan mayan re ni hpe e i, n karum ai, dai hpe e, dai gaw anhte dai ni tsun da ai. Ya anhte myit hti mat wa ga shagawp ai ga hta i, hkang da ai ga hpe hkan nang ai wa gaw da, tinang myit masin bau sin nga ai, tinang lam hpe n kaw n law re ai wa chyawm gaw, si mat nga ai da i. Those who keeps the commandment keeps his soul, but he who is careless of his ways will die da. Careless, yeah. Careless byin ai masha, shi a gara hku asak hkrung mai lam hpe careless byin ai masha gaw, si ai lam kaw e du na re ai, ngu ai. Ye. Ga shagawp laika ndai hta e tsun da ndai gaw, New King James Version kaw na rai nga. Ya anhte Chyum laika hta tam dat ai shaloi ndai careless ngu ai ndai hpe gaw nau n mu ai. Ye. Pay attention, ye. Take heed nga, ye. Ndai a maja nga u, i, hkan nang hkan sa nga u, pay more attention, i, myit shawng nnan daw gaw, hti ai Chyum laika gaw tsun ai shaloi, i, dai hpe e, myit maju jung na matu, myit focus galaw na matu, dai ni hpe e, law law tsun nga. Dai tsun ai lam gaw, nang careless byin chye lam re re majaw gaw, dai hpe e, nang i atsawm myit maju jung u, atsawm hkan nang hkan sa u, ngu dai hpe e, tsun taw nga lam re. Dai ni asak hkrung lam ndai, anhte hkawm sa nga ai asak hkrung lam ndai hta e, mi anhte shawng nnan hta e hti mat wa Chyum mungga i e. Ndai kaw e, hpa baw tsun da ta nga jang e. Dai re majaw, na la sai lam hta nanhte n yit mat wa u ga, da. Drift away, drift away ngu gaw, dingsang anhte ni ndai kaw na, oh, san chyin ya de hpung yawt mat wa n re. N dum shami nna anhte yawng mat wa ai hpe drift byin ai ngu i. Gau ngwi ngwi, gau ngwi ngwi na, shi na ndai hkawm sa, sa ra ai, shi course ndai kaw na, gau ngwi ngwi shi gaw, yawng, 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 yawng nna, dum na dum e hka yawng yawng ai ngu, dai hpe drift ngu ai, i, yawng nang mat wa, dai hpe tsun, English hku chyum nga. Sa ra, na la sai lam hta nanhte n yit mat wa u ga, da, dai hte hpe grau nna madat mara shara re ai, da, pay more attention, i, what you have heard, i. Na la sai lam hta anhte ni grau na maju jung na matu, anhte dai ni hpa lam hta rai timung, n dum n dam, lamu mi nga na anga, ga mi nga na anga, n re sha, i, anhte a asak hkrung lam, Hkristan asak hkrung lam, ya anhte myit tsun ai hpa i, na a Hkristan asak hkrung tai lam gaw retirement n nga, i, vacation n nga, moi lai wa sai hkying dan hta anhte dai First Baptist Church kaw na ni tsun tsun re i, dai kaw na salang dingla shawng nan du taw nga sai salang wa i shi nga ai. Shi nawku jawng n sa sai nga jang e gaw, ha, dai ni gaw, ndai wa nawku jawng n sa sai, ngai dai ni, nye a matu gaw vacation rai sai nga i. Dai wa hpe yu na she nawku jawng sa, dai wa n sa n nga jang e gaw, shi hkrun lam hpam ba kaw na jang gaw, dai wa n nga sai majaw, nawku jawng kaw na vacation la ai nga i. Anhte Hkristan asak hkrung lam hta gaw, anhte vacation n nga ai, i, anhte hta retirement n nga ai. Madu Yesu Hkristu bai du wa ai hkying ten du hkra, anhte gaw maja nna, sadi nna, galoi mung dai mung Madu a mungga hpe e, anhte gaw maju jung nna, grau nna, anhte myit tsun ai i. Ndai pyengdin hta ngu gaw sau lawm jang she ninghtoi tai ai, i, nang chye na sha mung n ngut nga, dai nang chye dai hpe mung, anhte a wenyi e anhte hpe n-gun jaw na she, anhte galaw lu lam re re majaw gaw, ninghtoi tai na matu gaw, anhte Karai Kasang a wenyi a, anhte hpe lam madun ai lam, ni dai lu la na matu gaw, anhte shani shagu ngai bat mi sha Chyum laika n hti ai, shata mi n hti gaw rai u ga, yau sai ngu, dai hku n byin ai, kadai mung dingsang ngai gaw, da sang ngai gaw kyu n hpyi sana ngu nga mat ai masha kadai n nga ai. Gaw ngwi ngwi hte na anhte gaw n dum shami, n dum shami rai mat wa ai kaw na, anhte ni bai shadum la, bai sharai la, i, byin chye ai, anhte yawng ngai mung byin ai, i, n dum n dam rai na nga mat wa ai kaw na, dai hpe bai shadum la, bai shadum la na, anhte of course i kaga de, shi na sa ra kaw na loi lai wa jang e, bai shadum la, bai shading la, rai na, anhte ni Madu Yesu Hkristu bai du wa na nhtoi du hkra anhte get ready. I, anhte hta ready jin grim re ai ni tai na matu, anhte ni Hkristan asak hkrung lam hta sadi maja na, asak hkrung ga, n dum n dam rai na nga na, pra na mi apra, nga na mi anga re ai ni n tai na matu, anhte sadi ga, ngu na, ndaram hte hte mi n-gun jaw ai hku re law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.